Dewch ni weddio. Diolch yn y di eto Dduw am y fraint o gael dod ger dy fron. Ni'n cyflwyno'n hamser i ti. Teir dyn plith. Tywallt ysbryd arnom. I ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Ni'n hoedfa nesaf pnawn Sul am hanner awr wedi 3. Fel i chi'n gwybod yn barod, ni'n parhau i fethu cymryd casgliad ar y Sul. Os hoffech chi gyfrannu tuag at y gwaith, mae croeso i chi gysylltu â fi neu un o'r stiwardiad. Mae hefyd fe fydd y gynhadledd haf yn dechrau di llun, ond fydd yr oedfa Gymraeg yn cael ei osod ar y we yn unig eleni, ac hynny o ddi llun ymlaen. Felly croeso chi i wrando unrhyw bryd yn ystod yr wythnos, a fydd y parchedig Martin Williams yn pregethu. Mae'r gadewch ni droi at air Duw, llyfr y Salmau, Salm 31. Mae gen i ddarllen yr 8 adnod gyntaf, Salm 31, a'r 8 adnod gyntaf. Yno ti arglwydd yr ymddiriedais, nam gwaradwydder yn dragywydd, gwared fi yn dy gyfiawnder, gogwyddad y glist ataf, gwared fi ar frys, bydd i mi yn graig gadarn, yn di amddiffyn i'm cadw. Canis fy nghrhaig am castell ydwyt, gan hynny mwyn dy enw tywys fi ac arwain fi. Tyn fi allan o'r rhwyd ac iddiasant i mi, canis ti yw fy nerth. Idd law y gorchmynaf ysbryd, gwaredaist fi o arglwydd Dduw y gwirionedd. Caseais yr rhai sydd yn dal ar ofer wagedd, minnau a obeithiaf yn yr arglwydd. Ymlaw yn haf ac ymhyfrydaf yn dy drigaredd, canis gwelaist fy adfyd, adnabiost fy enaid mewn cyfyngderau, ac ni warcheaist fi yn llaw y gelyn, ond gosodaist fy nhraed mewn ehangder. Bydde bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. I ni yn diolch i ti unwaith eto, Dduw, am y fraint o gael dod ger dy fron, yn cael dod i di, ac yn diolch o Dduw am bob un cyfle o ddod ger dy fron, yn dod yn hyderus, a hynny trwy heiddiannau dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly o Dduw, i ni yn dod a'n mawl a'n deisyfiadau ger dy fron, yn diolch i ti am dy drigaredd, yn diolch i ti dy fod yn Dduw sydd yn hir ymaros, yn llawn ymynedd gyda'r rhai fel ni. O Dduw, yr ymynedd dwyfol hynny, wrth i ni droi ein cefnau arna ti yn ein angrediniaeth, ac yna i ti'n tywys ni ata ti dy hun at droi dy groes. I ni yn diolch i ti am hynny. Ond hefyd yn diolch dy fod yn Dduw sydd yn llawn ymynedd, gyda ni fel dy blant yn crwydro mor aml, yn troi o'r naill ochr i'r llall. Ac felly o Dduw, i ni yn diolch i ti dy fod yn maddau ni, ac yn ein derbyn i nôl, ac yn gweddio o Dduw, a bydde di yn maddau ni o'r newydd y Sul yma, bydde di yn gweld yn iawn i dywallt y ysbryd arnom ni yma fel cynulleidfa ac hefyd ar ein gwlad ni a gwledydd y byd o Dduw, a bydde di'n ymweld ath blant yn gweddio o Dduw am ddyddiau gwell. I ni yn gweld y dyddiau yn rhoi dyrys, yn rhoi tywyll, ac yn aml yn llawn o anobaith, ac eto ni'n cofio dy fod ti yn Dduw sydd yn gallu gwneud yr hyn sydd yn amhosibl yn ein golwg ni, ac mae yn ymddangos yn amhosib o Dduw. Mae yn edrych yn ddi ar ein gwlad ni, ar y dystiolaeth yn ein gwlad ni, mae yn edrych o Dduw fel mater o amser yw cyn na fydd yna oedfaon lle mae dy air di yn cael ei chyhoeddi, yn cael ei ffregethu. O Dduw, cyfnod o ddifeithwch, o newyn llwyr o Dduw, lle na fydd yna y bregethu i'w glywed mwyach, ac o Dduw, does dim hyd yn oed ymateb ymhlith dy blant i hyn. Does dim poeni am y fath beth, does dim torri calon, does dim baich am hyn bellach i'w weld, o Dduw, maddau i ni fel dy blant, a bydde di yn rhoi y baich yma'n yn drymach ar ein hyneidiau ni, i bledio a thi, i dywallt y ysbryd arnom ni unwaith eto, i ymweld â ni fel dy bobl, i ddod yn ôl ac i weithio yn rymus unwaith eto, nad ydyn ni yn heiddi hynny, ond o Dduw, yr wyt ti yn Dduw sydd yn llawn trigaredd, ac yn gofyn i ti, i ddelio ni yn dy trigaredd, a bydde di yn gweld yn iawn, i ddod yn agos atom, hyd yn oed yn ystod y prynhawn yma, a bydde di yn peri, a bydd bob yr un ohonom yn gallu tystio i'r ffaith, i ddysbryd agosau, i gael ei dywallt drosom, i ni brofi agos atrwydd yr arglwydd Iesu Grist ei hun,
yma yn ein plith. Gad i ni brofi hynny. Hyd yn oed wrth wrando ar yr emynau yn cael eu canu. Oedd e wrth i ni i gyd addoli yn ein cylonau y bydd yr arglwydd Iesu Grist yn cael ei dyrchafu goruwch pob enw arall. Felly diogelan hamser, bendithian hamser, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant i'n arglwydd Iesu Grist. Amen. Gadewch ni aros ar ein heistedd i wrando ar recordiad o'r emyn 594 dros bechadur biost farw, dros bechadur ar y pren. 594.
Byddai'n testyn o lyfr y Salmau, Salm 31, ac fel testyn yr adnod gyntaf, yn o ti arglwydd yr ymddiriedais nam gwaredwydder yn dragywydd, gwared fi yn dy gyfiawnder. Nawr, fel yn achos Dafydd y Salmydd, felly hefyd sefyllfa y Cristion. Fe all fod yn hyderus wrth wynebu treialon bywyd. Hwna'n wir o'r Salmydd, ni'n ei weld dro ar ôl tro, ac mae'n wir o'r Cristion i fod. Y dylsen i fod yn gallu gwynebu treialon bywyd yn hyderus. Ar sail ein bod wedi profi o ffyddlondeb yr arglwydd eisoes. A dyna be mae'r Salmydd yn ei ddweud. Mae wedi profi yr help, y nerth, wrth ddod yn blentyn i'r arglwydd, ac felly i bob Cristion, i ni'n gallu tystio i'r ffaith, ac felly'n gallu gwynebu bywyd yn fwy hyderus, yn sicr, gyda fwy o obaith a fwy o hyder na sydd gan y byd. Yr gobeith sydd gan y byd yw croesi bysedd, cyffwrdd pren, neu anwybyddu popeth. Dyna beth mae'r byd yn ei wneud. Ond mae'r Cristion, yn mynd trwy cyfnodau anodd, treialon poenus, fod dagrau yn llifo, mae na hyder hefyd oherwydd fod yr arglwydd yn ffyddlon. Fod yr arglwydd yn ffyddlon yw air yn achub ei enaid. I ni'n gwybod hynny. I ni'n gallu tystio i'r ffaith mae'r arglwydd wedi bod yn ffyddlon yw air yn achub ein hyneidiau. Gall pob Cristion tystio i hyn. Tystio fod yr arglwydd yn llwyr ddibynadwy. Os yw'r arglwydd wedi addo, yna y mae yn ffyddlon i'r addewid yw air. Mor wahanol i ddynion. Gall dyn addo pob math o bethau. I ni'n glywed a'i weld trwy'r amser ar y teledu gyda gwleidyddion ac yn y blaen, rhyw yn enwedig cyn etholiadau, addewidion diri, ac mae'n wastad yn fater o destun un o fod yn ddoniol ar un lefel, ac eto mae'n dor celonus i weld yr rhaglenni teledu yma sydd yn gallu ffeindio yn yr archif yr recordiad o'r gwleidyddion yn dod â 5 addewid mawr, ac yna blwyddyn yn ddiweddarach, yr hyn y maen nhw'n ei ddweud bellach, ac ddim yn cadw at ei haddewidion. Ond nid yw'n mor wir, dro ar ôl tro. Mae dyn yn gallu addo pob math o bethau, yn enwedig os yw ar ei ennill wrth addo. Ond nid yw o reidrwydd yn cadw at yr addewid yn aml, nid yw yn gallu cadw at ei air. Ond tro arall, nid yw am gadw at ei air gan yn barod wedi elwa ac nid yw yn gweld yr angen i gadw ei addewid. Os yw yn siwtio, na i ddim addo, na i ddim cadw ato fe, achos dwi wedi cael be dwi eisiau erbyn hyn. Ond dwi ddim felly gyda Duw. Dyna'r broblem. Pan ni'n gweld y math yma o addewidion yn y byd, a beth i ni'n abel i wneud hefyd, i ni'n gallu fod yn amheus ond ydyn ni. Ond yw'r Salmydd ddim yn amheus wrth wynebu bywyd, gan fod e'n gwybod fod yr arglwydd wedi bod yn ffyddlon iddo fe yn achub ei enaid. Ac felly'r Cristion, i ni'n gallu bod yn hyderus gan fod Duw wedi addo ac wedi cadw at ei air yn y gorffennol. Ac mae ei berson yn mynnu i fod yn cadw at ei air. Nad yw Duw yn gallu torri ei addewidion, y mae yn Dduw y cyfamod. Dyna beth sy'n wir yng ngair Duw. Ac mae Dafydd am i bawb glywed yr hyn sydd yn wir am ei Dduw. Byddem ni heddi am ddatgan hyn am ein Duw ni. Mae dyna byddem ni am i wneud. Yw dweud wrth bobl, mae Duw yn ffyddlon yw air. Nad i chi'n gallu weld falle ddim wedi brofi fe, os newch chi mentro arno fe fyddwch chi yn darganfod hyn drostoch eich hunan. Felly yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar ymddirieddaeth yr Enaid, y Salmydd yn ymddiried, ac felly dwi eisiau gweld sut mae'n hyneidio ni'n gallu ymddiried. Felly ymddirieddaeth yr Enaid yn ail amddiffynfa'r Enaid, ac yn olaf yn drydydd llawenydd yr Enaid. Wel, yn gyntaf, ymddirieddaeth yr Enaid. Yr adnod gyntaf, yno ti arglwydd yr ymddirieddaeth nam gwaredwydder yn dragywydd. Gwared fi yn dy gyfiawnder. Nawr, nad oedd Iesu Grist wedi eni Mair eto, ac nad oedd wedi dechrau ei weinidogaeth eto pan oedd Dafydd yn fyw, ac nad oedd yr Iesu wedi troedio'r llwybr unig at y groes eto.
Yn serch hyn, roedd y salmydd trwy lygad ffydd yn gwybod fod un i ddod. Oedd e wedi darllen yr Hen Testament. A gwybu Dafydd am yr addewidion o un oedd i ddod o'r nef, y Meseia. Un oedd i ddod i ddelio a'i argyfwng yr Enaid. Un oedd i ddod i ddelio a phwysau euogrwydd ei bechod. Roedd e'n gwybod yn edrych ymlaen at hynny, ac felly, fel yr rhain yr Hen Testament, yn edrych ymlaen ac yn gwybod, falle ddim yn ei lawnder, ond yn gwybod fod un i ddod. Mae Spurgeon yn dweud am y darn yma o'r adnodau yma, yr adnod hon yn benodol. Gellir darllen yr adnod yma o'r droed y groes. Mae e fel petai'n gweiddi allan y groes. Mae'n gweiddi allan profiad y Cristion. Gellir dychmygu Dafydd trwy lygad ffydd nawr yn teimlo y pwysau ei bechod, yn drwm ar ei enaid. Faint sydd wedi profi hynny? Tybiwn ni faint o bobl Efengylaeth sydd wedi profi teimlo pwysau euogrwydd pechod. Dim llawer tybiwn ni, neu byddwn ni'n fwy yma heddi o'n ni byddwn ni. Os i ni wedi teimlo pwysau euogrwydd fel mynyddoedd byd, os bysyn ni felly, mi fydden ni yn dyheu am ymuno yn y canion, ymuno yn y clodfori, yn ymuno yn y gwyddio. Dduw, dyrchafa enw'r arglwydd Iesu Grist. Ond i ni weld ar hyd y lled yn glad ni, y cynulleidfa yn ein glad ni. Ar y cyfle cyntaf i beidio dod i di yr arglwydd. O rai sy'n profesi a rai sy'n ddim. Beth mae hwnna'n dangos? Dodyn ni ddim wedi gweld ein pechod, allan ni ddechrau reit ar y cychwyn. Os nad oes awydd i ddod i geisio'r arglwydd. Yna beth mae'n dweud wrthyn ni, dydyn ni ddim wedi gweld ein pechod, dydyn ni ddim wedi gweld brynt ni'n pechod, dydyn ni ddim wedi gweld pa mor afiach yw ein pechod ni, ein balchder ni, ein rhagrydd ni ddim wedi weld e. Mae'n brofiad erchyll yn diwe. I weld eich pechod, i deimlo'r pechod, i ni newydd ganu fe nawr. I ni'n clywed gan Williams Pantycelyn, tro ar ôl tro. Oedd Pantycelyn wedi deall yr Efengyl, a fentra i ddweud do. Allwch chi ddim dweud am lawer, ond allwch chi fentro dweud am Pantycelyn. Mae emynau fe'n llawn. I ddweud y gwir, gallwn ni bron a fod wedi dadle. Mae Dafydd ysgrifennodd yr emyn i ni newydd i ganu. Ond na, ni'n gwybod mae Pantycelyn oedd e. Bron iawn allwn ni ddweud mae Pantycelyn ysgrifennodd y Salm. Ond ni'n gwybod mae Dafydd oedd e. Ond mae yna rhyw undod yna'n does a mewn profiad. Mae yna, a dyna yw profiad y Cristion. Mae'r Cristion, os yw y ble ddylse fe fod, nawr wrth gwrs gallu'r gwrthgiliad mawr fod yn digwydd, ac i ni'n gweld hynny yn ein gwlad ni, yn sicr, gwrthgiliad mawr. Ond dwi'n credu bod ni yn y fan, mae'n nid mater o gwrthgiliad yw e, mater o ddim deall yr Efengyl yn y lle cyntaf i ni. Mae'r Efengyl bron a diflannu. Ond dyw e ddim fan hyn. Mae'r salmydd wedi gweld ei bechod, mae wedi teimlo ei bechod. Mae e fel mynyddoedd ar ei enaid e. Mae'n teimlo'r pwysau. Ac yna mae'n dod at y man lle delir ar fath bwysau o euogrwydd. Ble mae e? Mae'r salmydd trwy ffydd wrth gwrs, achos fel ni'n edrych nôl at y groes. I ni ddim yn gweld y groes. I ni trwy ffydd yn mynd nôl at y groes. Ond oedd y salmydd yn edrych mlaen at y groes. Yn gwybod bod ei ddod. A ble mae e nawr? Mae e gellir dweud, fel mae Spurgeon yn dweud, gallwch chi ddychmygu Dafydd yno o'r droed y groes, dan pwysau mynyddoedd fel, euogrwydd fel mynyddoedd, yn pwyso ar ei enaid e. A dyna ble mae e wrth droed y groes. Wedi profi gwaith yr ysbryd glân, yn agor llygaid yr enaid i weld ei angen. Oedd wedi profi'r ymdeimlad dwys o euogrwydd pan yn dod wyneb yn wyneb ar hyn sydd yn wir amdano. Am y tro cyntaf, i ni wedi profi hynny os ni'n Gristnogion. Y cyfnod hynny pan deithon ni wyneb yn wyneb ar hyn oedd yn wir amdano ni. Nad oedden ni beth ddylsen ni fod yn bechaduriad. Pan yn dod i weld reality atebolrwydd yr enaid, ein bod yn atebol o flaen Duw. Dyna chi gyfnod. Pan yn dod i sylweddoli y byddwn ni yn gorfod sefyll ar ein pen ein hunain ger bron yr arglwydd. Fod pob un ohonom yn gorfod sefyll o flaen yr arglwydd ac ateb am bob un camwedd, am bob gweithred, am bob gair a ddywedwyd, am bob rhagrydd, am bob breuddwyd, am bob dymuniad, am bob gwrthodiad i ystyried y creawdwr wrth i ni edrych ar brydferthwch byd natur, i ni'n atebol am bob un tro, wrth weld y ddarpariaeth gwirthiol yr arglwydd y myd natur
Ac eto gyd, ni wnaethom ni ei geisio fe. Fe fyddwn ni'n atebol. Fe fydd ein cymdogion, ein teuluoedd ni yn atebol am bob un tro welon nhw brydferthwch natur. Ac falle am eiliad yn meddwl, oes na greawdwr. Ac yna ddim gwneud dim byd am y peth. Fe fydden nhw'n atebol am beidio ceisio. Ac felly pan daw hyn oll yn real ar yr Enaid. Mae yna eogrwydd yn llifo. Mae yna ofnau yn llifo. Mae ofnau camu o fyd amser i dragwyddoldeb. Ond ydy hwnna'n real? Pa mae reality meddwl am y cyfnod hynny pan fyddwn ni yn gadael byd amser i fyd o dragwyddoldeb. Mae Dafydd yn tystio yma. Mae un yn unig oedd yn gallu helpu fe. Un yn unig gallu wared o'r argyfwng, ac mae'n gwybod mae Crist yw hwnnw, y Meseia, yn unig gallu wared a hynny trwy gyfiawnder Crist. Mae'n gwybod hynny. Nid oes gan y pechadur unrhyw gyfiawnder ei hun. Mae Dafydd yn gwybod hynny, ac mae'r Cristion yn gwybod hynny. Does dim byd gallwn ni ddefnyddio o'n plaid ni. Un llwyr anobeithiol, yn gwbl waglaw. Ond fe wel yr arglwydd yn ei drigaredd. Dyna be gafodd e olwg ohono. Dyna beth yw achubiaeth. Fe gafodd e olwg o'r arglwydd yn ei drigaredd. Iddo ddarparu'r cyfiawnder oedd yn angenreidiol trwy ei fab Iesu Grist. Ond dyna beth mae'r Salm yn dweud fan hyn. Yno ti arglwydd yr ymddiriedais. Nam gwaredwydder yn dragywyd. Gwared fi yn dy gyfiawnder. Mae'n gwybod, dwi ddim yn mynd i bwyso ar fy nghyfiawnder fy hunan. Dwi ddim yn mynd i bwyso ar pwy ydw i, na beth yw fy nghefndir i. Dwi ddim yn mynd i bwyso ar dim byd o'r fath. Dwi'n pwyso ar gyfiawnder yr un sydd i ddod. Yr un a fydd aeth i'r groes i gymryd ei gosb yn ei le. Ac felly trwy wyrth, gwaith o ddifri, rhoddwyd iddo ac rhoddwyd i bob Cristion, rhodd o ffydd i ymddiried yr Enaid yn yr Iesu. Dyna beth yn dweud, yno ti arglwydd yr ymddiriedais. Dyna chi brofiad. Mae o fel cael Dafydd yma yn rhoi i dystiolaeth, yn dweud yr arglwydd yw'r cyfan. Derbyniais i rhodd o ffydd. Dyna beth sydd fan hyn. Mae wedi derbyn rhodd o ffydd. Mae yna wyrth trwy waith yr ysbryd glân yma. Mae wedi cael golwg o'r Iesu. Mae wedi cael golwg o'r groes. Mae wedi cael golwg o'r perffeithrwydd Crist. Mae wedi gweld y cyfan. Ac mae'n dweud dwi'n ymddiried yno ti. Dyna fy ngobaith i. Dwi wedi dweud hyn sawl gwaith. Cael y profiad o cael llawdriniaeth. A gorwedd ar y gwely, a gwybod fod y nodwydd yn dod, ac yn gwybod fod nhw'n gofyn i chi gyfri lawr i 10. Dwi'n gwybod os maen nhw'n neud na bellach, ond dwi wedi cael y cwpl o weithiau, a maen nhw wedi dweud cyfrwch lawr o 10. Ac mae'n brofiad hyfryd, mae chi'n cyfri lawr o 10, 9, 8, a chi ddim yn cyrraedd 7, 6 yn sicr. Erbyn chi, petai chi'n cyrraedd 5, mi chi'n cysgu'n braf. Dwi'n mor neis bod chi'n deffro, ond i chi'n cysgu'n braf. Ond cofio yn yr adegau hynny yn meddwl, Odi e'n saff i fy Enaid heibio 6. Odi e'n saff, beth os na eith popeth yn ôl y disgwyliadau? Beth os na fydd na ddeffro o'r cwsg yma? Beth os digwyddiad rhywbeth? Ac yna, gwybod, doedd dim eisiau mwy na 2 neu 3 eiliad. Mi rydw i'n ymddiried yng Nghrist yna gyd sydd eisiau gallu dweud. Pam? Achos Crist yw popeth. Mae wedi gwneud y cyfan yn fy llefi. Mae gyd yn yr adnod gyntaf. Mae sôn am weddill y Salm. Mae Iesu Grist wedi byw y bywyd perffaith yn fy llefi. Mae wedi byw bywyd o gyfiawnder a mae'n rhoi ei gyfiawnder i mi. Mae wedi marw ar y groes. A chi'n gwybod beth? Mewn 2 eiliad chi gallu meddwl, Crist yw popeth. A mae hwnna'n ddigon. Dyna yw ymddiried yr Enaid yng Nghrist wrth gamu o fyd amser i dragwyddoldeb. A'r cwestiwn yw, ydych chi'n gallu gwneud hynny? Ydych Enaid chi yn ymddiried yng Nghrist? Ydych chi'n gwybod fod eich Enaid chi yn saff yng Nghrist? Ar pwy chi'n pwyso? Ydych chi'n pwyso ar heiddiannau yr arglwydd Iesu Grist? Wel, gadewch ni symud ymlaen Amddiffynfa yr Enaid. Yn aml dwi'n meddwl am efallai rhai bellach sy'n gwrando ar y we efallai. A mae gen i ddychymyg ac dwi'n dychmygu efallai rhai sydd yn gwrando sydd ddim eisiau gwrando. Yn gwybod yna'n swnio'n rhyfedd, ond falle oherwydd bod i'r rhieni nhw'n gwrando. Neu falle bod yna rhai yn gwrando, ond nhw'n digwydd bod yn yr ystafell.
Ac yna efallai rhywun sydd yn gwrando, nad ydyn nhw wedi derbyn bendith i'w Enaid eto, wedi gwrando ar y pwynt cyntaf, a dim byd wedi siglo nhw. Dim byd wedi symud nhw. Dim diddordeb o gwbl. Wedyn, mae yna rhyw gyffro, wel, ni'n dod at yr ail bwynt. Ac ni'n gwybod mae'r ysbryd glân yn gallu gweithio ar unrhyw bwynt. Ac felly mae yna rhyw gyffro wedyn yn dod at yr ail bwynt. Ac yn meddwl, wel, os nad ydy datganiad y salmydd yn galw arnoch chi ymddiried yng Nghrist, yn ei gyfiawnder ef, yna falle fydd hwn, mae hwn yw amddiffynfa yr Enaid. Efallai fydd hwn yn deffro yn dwysbigo rhywun sydd yn gwrando, falle ddim eisiau gwrando. Ac yn aml dwi'n dychmygu, falle nawr, efallai ar y soffa, ac rhywbeth yn digwydd, mae yna rhywbeth yn corddi, achos falle bod hwn yn fwy perthnasol iddyn nhw. Trwy waith yr ysbryd glân, y dar nesaf, gwrandewch ar hwn, adnod 2 ymlaen. Gogwyddad y glist ataf gwared fi ar frys. Bydd i mi yn graig gadarn, yn di am ddiffyn i'm cadw. Canis fy nghraig am castell ydwyt, gan hynny mwyn dy enw tywys fi ac arwain fi. Tyn fi allan o'r hwyd a guddiasant i mi. Canis ti yw fy nerth. Falle bydd na rhywbeth fyna sydd yn fwy perthnasol i rhywun, sydd mewn argyfwng ofn efallai. Ac mewn angen am yr amddiffynfa i'r Enaid. O am ymostyngiad yr arglwydd. Ond nid yw yn anhygol, yr holl alluog yn ymostwng lawr i bechaduriaid fel ni, ei fod yn barod i'w wrando, dod â'i glist i lawr, un lefel ni, i'w wrando ar gri yr Enaid, cri rhai fel ni. Hyd yn oed rhai sydd wedi galw o'r blaen, ydych chi'n sylweddoli hyn, falle rhai'n gwrando, meddwl dwi wedi galw o'r blaen a digwyddodd dim byd. Ac felly does dim gobeith i rywun fel fi, ond nawr maen nhw mewn argyfwng arall. Ond dyma beth sydd yn anhygol, mae ymostyngiad yr arglwydd yn anhygol. Mae'n tu hwnt i'n deall ni, gogwyddad y glist ataf. Pam bod yn dweud na? Achos mae'r salmydd yn gwybod bod yr arglwydd yn fodlon plygu lawr ac gwrando. Ar hyd yn oed rhai sydd wedi wrthod sawl gwaith. Wedi troi ffwrdd ar ôl agoriad, falle, ar ôl gweld agoriad arall, a gweld rhywbeth gwell. Ond nid yw'n digwydd ambell waith. Rhai wedi gwrando, wedi cael ei symud ychydig bach, i dwysbigo ychydig bach, ond yna mae yna rhyw agoriad arall, rhyw gyfle i fwynhau rhyw bleser yn y byd, ac maen nhw'n troi cefn. Ond yna mae yna rhyw argyfwng arall, a dyma beth sydd yn anhygol, mae Duw yn dduw o dosturi, ac mae'n ymostwng ei glist i wrando ein cwyn ni, i wrando ein cri ni, hyd yn oed os ni wedi wrthod dro o tro. Nad i ni'n heiddi, dyna yw trigaredd, mae e'n gwrando ar rhai sydd ddim yn heiddi cael gwrandawiad. Sylwch yn yr achlysur yma'n arbennig gyda'r salmydd, pan mae'n cyfeirio at argyfwng yr Enaid o dan bwysau ogrwydd pechod ac yn gwynebu tragwyddoldeb, mae e'n ei weld fel mater o frys. Dyna chi mater o frys i gan y salmydd. Mae'n gwybod, mae'n amlwg. I chi allu dweud, pan chi'n gwrando ar dystiolaeth rhywun, ambell waith yn yr oes yma, mae rhaid dweud hyn, dwi wedi gwrando ar ambell i dystiolaeth ac ar ddiwedd gwrando ar y dystiolaeth, nid mater o fod yn feirniadol, mater o dorri calon yn meddwl dwi ddim yn siŵr ble maen nhw'n sefyll. Does dim llawer fyna'n sôn am argyhoeddiad o bechod ac am waith Crist. Does dim argyfwng yr Enaid fyna, does dim byd o'r fath. Ac ar ôl y proffes, chi'n chwilio am y sancteiddrwydd ac ymwahaniad o'r byd, ac chi ddim yn ei weld, ac mae'n achosi pryder, ond chi ddim yn ei weld fan hyn. Yn y salmydd, yr oedd na frys. Ni gyd wedi bod mewn sefyllfa materol, felly yn do. Ble rydym yn gweld difrifoldeb rhyw fater ac angen help ar y frys, os wedi falle profi argyfwng, o salwch sydyn neu ddamwain. Falle bod chi wedi cael y profiad yma. Mae'n ofnadw pan chi wedi bod yn y sefyllfa yma, lle chi'n goffa galw am yr heddlu neu'r ambulans, naw. Chi erioed wedi cael y profiad yna, chi'n gwybod, rhaid i fi cael ffôn yn gloi, rhaid i fi wasgu naw, a rhaid i fi fod yn ofalus sut i'n dweud popeth mwyn dweud wrthyn nhw ble ydw i. A chi'n gwybod beth, mae'r pobl ar ochr arall y ffôn, maen nhw wedi cael ei ffordd i wrando ar dôn y llais, dwi'n credu bod nhw, ta beth, dyna beth fi wedi deall. Os yn wedi chi'n ffonio'r heddlu, os ych chi'n dweud bod rhywun wedi torri mewn i fy nhifi a maen nhw'n yna nawr, a chi'n dweud fel hyn, dwi ddim yn gwybod os gewch chi heddlu draw, dwi'n yn siŵr, falle gewch chi. Ond os yn eich llais chi bod chi yn crynu, ddim yn gallu codi'ch llais,
A chi'n dweud mae'n argyfwng. A chi ddim yn gallu gorffen eich brawddeg, neu falle bod na ddamwain wedi digwydd, a chi ddim yn gallu cael eich geiriau mas. Maen nhw'n gwybod yn sydd. Mae hwn yn frys. Maen nhw'n anfon yr ambulans cyn i chi nod gorffen y frawddeg. Mae ar ei ffordd. Maen nhw'n gwybod ble i chi o'r ffôn yn ôl pob sôn, a maen nhw'n anfon e draw. Pam? Maen nhw'n gallu clywed yn y llais. Mae rhywun wedi cael ei taro lawr, mae rhywun wedi cael ei brifo, mae rhywun wedi cael trawiad, mae rhaid i cael help. Dewch ar frys, dewch yn gloi. Ond nid dyna yw'r salmydd. Tyrd ar frys. Gogwyddad y glist ataf, gwared fi ar frys. Mae yn argyfwng. Mae tragwyddoldeb yn fy ngwynebu. Gai ddarllen yr emyn ganon i gynne, achos eto, dyma i chi pant y celyn. Dros, gwrandewch ar pa mor mater o frys yw hwn. Dros bechadur bios farw, dros bechadur ar y pren. Y dioddefais hoelion llymio nesid orfod crymu pen. Dwed i mi, a'i fi oedd hwnnw, gofiodd cariad trad mawr fawr, marw dros i'n bron a suddo yn gehenna boeth i lawr. Mae yna rhyw frys fyna, ond grydewch mae'n dwysau, grydewch yr ail bennill. Dwed i mi a wyt yn maddau, cwympo ganwaith i'r un bai, dwed a ddei byth i galon na all gynnig difyrhau. Beth yw pwysau'r beiau mwyaf, a fa ddei o bari, pa un drymaf yw fy mhechod a'i gryddfannau calfari. Mae fel y salm. Mae fel profid y salm ond yna, gwrandewch ar hwn, adnod y trydydd bennill. Arglwydd, rhaid i mi gael bywyd. Mae fy meiau yn rhy fawr, fy eogrwydd sy'n cydbwyso a mynyddoedd mwy ar llawr. Rhad fa ddeiant, gwawri a bellach, gwnag ar charo'r caeth yn rhydd, fi'n ymdreiglo mewn tywyllwch, nawr i weled golau'r dydd. Ond nid oes bris fyna. Rhaid, arglwydd, rhaid i mi gael bywyd, mae fy meiau yn rhy fawr. Bron iawn allech chi ddweud arall eirio'r salm. Gogwyddad y glist ataf, gwared fi ar frys. Dyna i chi ddifrifoldeb y sefyllfa. Pan mi'n clywed pobl yn dweud pethau fel hyn, na gyd sy'n rhaid chi'n neud, yw dweud eich bod chi'n credu yn yr Iesu. Arwyddiwch y ddogfen hon, dwedwch bod chi'n credu, a fydd popeth yn iawn. Nid dyna'r iachawdwriaeth sydd yn yr efengyl. Mae'r iachawdwriaeth sydd yn yr efengyl yw hwn. Yr ysbryd glân yn dod lawr, ac yn agor llygaid yr enaid, ac yn dangos chi uffer neu un, ac yn dangos tragwyddoldeb heb Grist. Mae'n dangos i chi eich pechod, eich bryntni, eich chwant, eich balchdech, eich rhagrydd. Mae'n dangos y cyfan i chi. Ac yna mae'n dangos i chi i ti un anadl i ffwrdd o gamu i dragwyddoldeb heb Grist. Ac yna mae'r enaid yn deffro ac mae yna frys. Arglwydd, gogwyddad y glist i fi. Tyrd ar frys, gwared fi, achub fi ar frys. Os dwi'n clywed rhywbeth tebyg i hynny, rhyw boendod yn yr enaid, wrth gwrs ddim yr union eiriau a hynny, ond os oes yna rhyw fater o argyfwng yr enaid, mae e'n peri llawenydd. Mae hwn neu honno wedi deall. Mae nhw wedi deall e. Chi gweld ar gyfnod dros gyfnod amser lle mae yna enaid yn poeni am y peth. A sgwrs nesaf, maen nhw'n dod o fel an to. Dwi eisiau gwybod, a maen nhw'n dod o fel an to tro nesaf, a tro nesaf. Beth yw hwnna? Arwydd mae gwaith yr ysbryd glân yw e. Mae e'n pwyso ar ei henaid nhw. Mae e'n argyfwng ar yr enaid. Dduw, maen nhw'n dweud, gwared fi ar frys. Mae'n argyfwng yma. Mae'r salmyd wedi gweld yr un drwg yn ei gadw yn y ddalfa, ac nad oes ffoi. Mae wedi gweld a teimlo'r cadwyni yn ei gadw i lawr yn gaeth i bechod, yn gaeth i'r un drwg, ac ni all e wneud dim byd i ryddhau ei hun. Ond nid dyna profiad y Cristion. Mae wedi gweld pa mor agos ydy i dragwyddoldeb, un anadl i ffwrdd. Oes yna rhai sy'n gwrando, wedi dod at y man yma, yn ei weld yn fater o frys. Gynt yr oeddech chi'n teimlo bod digon o amser da chi sortio'r pethau yma mas. Ond nawr rywsut mae yna rhywbeth i digwydd. Ac mae e'n fater o frys. Gogwyddad y glist ataf, gwared fi ar frys. Felly be ni'n dysgu, dim ond un lle o ddiogelwch sydd. Dim ond un lle o amddiffynfa sydd. O becellau tanllid yr un drwg. Dim ond un lle gellir cysgodi o darannau'r gyfraith a chyhyddiadau'r gyfraith. Dim ond un lle, a'r lle hwnnw yw Iesu Grist yw'r graig,
Yr unig amddiffynfa oddi wrth melltill a di gofaint y tad. Dyna beth i'n dysgu. Dim ond un lle sydd i fod yn saff. Fel y castell yma yng nghamgylch ni. Fel rhywun yn rhedeg i ffwrdd a mae yna fyddin tu ôl i chi. Dychmygwch y dyddiau hynny. Ni sôn tro diwethaf fi'n credu Castell Caernarfon, lle sôn Castell Caerdydd neu Castell Caerffili. Dychmygwch chi ar ben eich hun yn y ceiau yn y dyddiau hynny. A byddin tu ôl i chi. Allan o gyrraedd, mae'r bwa'r saith ddim cweit yn eich gyrraedd chi, a chi'n rhedeg nerth eich trad, a chi'n mynd at y castell, a chi'n dweud, agorwch y clwydi, mae rai fi ddod mewn, ac yna maen nhw'n agor y clwydi, maen nhw'n gadael chi mewn ac chi'n cau'r clwydi, ac o'r diwedd chi'n saff. Ond nid dyna beth yw iachawdwriaeth. Chi'n gweld y gyfraith ti'n ôl chi yn taranu ac yn dweud, yr wyt ti'n bechadur, yr wyt ti'n frwnt, yr wyt ti'n heiddi cosb. Yr un drwg yn dod, a ffrindiau'n dod yn trial tynnu chi'n ôl, ac yna trwy ras a trwy waith yr ysbryd glân chi'n rhedeg at yr amddiffynfa, at y castell, at y graig, ac yna wrth ddod i chi'n saff yng Nghrist. Mae'n eich amddiffyn chi. Rhag y cyhyddiadau o'r gyfraith. Nawr mae cyfiawnder Crist yn eich gorchuddio chi'n llwyr. Ac felly pan mae Satan nawr yn temtio'r Cristion yn dweud, sut wyt ti'n gallu dy alw dyn yn Cristion? Ti'n gwybod beth dwedes di dydd o blaen? Ti'n gwybod beth ti di wneud y dydd o blaen? Ac yna mae'r eogrwydd yn dod, ond mae'r eogrwydd yn wahanol nawr, achos chi gallu dweud, ie, mae hwnna'n wir, a dwi'n edifarhau o hynny, ond mae Crist wedi maddau'r cyfan. Mae Crist a'i gyfiawnder wedi ngorchuddio fi'n llwyr. Mae ei waed wedi fy ngolchi fi'n wynach na'r eira. Dim ond un gallu arwain at y fan o diogelwch, a hynny yw Crist, y bugail da. Ond nid yw hwnna'n wir. Wel, yn olaf, yn drydydd, llawenydd yr Enaid. Gwrandewch ar y 5 adnod, Ith law y gorchmynaf y ysbryd, gwaredaist fi o arglwydd ddiw y gwirionedd. Dyna chi ryddhad gafodd y salmydd. Dyna chi lawenydd profodd y salmydd. Ac hefyd pob un ceisiwr a pob un Cristion, lle gellir gosod ei enaid yn nwylo'r arglwydd. Oes yna le mwy diogel nag yn nwylo'r arglwydd, yr holl alluog. Y dwylo a greodd y bydysawd. Y dwylo tyner ac eto cadarn. Ond mae'r salmydd yn gweld ffylineb y byd yn pwyso ar wagedd, ar ei linod, ar fateroliaeth, a gwrandewch ar y 6 adnod, caseuais y rhai sydd yn dal ar ofer wagedd, minnau o beithiaf yn yr arglwydd. Mae'r salmydd wedi ddeall yn dod. Mae wedi gweld be mae'r byd yn neud. Maen nhw'n pwyso ar pethau gwag, ofer wagedd. Ond mae yn pwyso ar yr arglwydd. Mae'r salmydd yn gwbl hyderus, minnau a obeithiaf yn yr arglwydd. Tra bod y byd yn croesi bysedd, yn gobeithio am y gorau, mae yn hyderus y bydd yr arglwydd yn ei achub. Ymlawen haf yn adnod 7, ac ymhyfrydaf yn dydru garedd. Mae'n ymlawenhau. Dyna'r Cristion yn ymhyfrydu. Yn beth yn dydru garedd, canis gwelaist fy adfyd, adnabiost fy enaid mewn cyfyngderau. Mae mor llawen. Y by'r arglwydd ei weld, ei glywed ac ystyried ei gyfyngder. Mae mor hapus yn hyn. I'r arglwydd wybod am ei bechod, pob un ohonyn nhw. Mae'n gwybod am ei amheionau, am ei gableddau. Ac eto iddo ystyried ei achos, bod yr arglwydd wedi ymestyn allan ei fraich a chibol. Am lawenydd profodd y salmydd, fod un wedi ystyried ei sefyllfa bersonol fe, bod y cyfan wedi faddau, a bod pob staen wedi olchi ffwr. Mae'r arglwydd yn gwybod am bob un achos wedi hoelio pob un pechod i'w groes, yr 8 adnod, ac ni warcheaist fi yn llaw y gelyn, ond gosodaist fy nhraed mewn ehangder. Nid oedd wedi adael yn nwylo neu cryfangau'r un drwg. Nad oedd yn gaeth bellach i bechod o dan teyrnasiad bechod. Iddo gael ei achub rhyddhau. Dyna beth mae'n llawenhau. Nawr, iddo gallu edrych nôl, mae wedi fy rhyddhau a gosod ei draed ar y safle mwyaf cadarn oll. I ni yn edrych yn wan yn dydyn ni. Mae yn edrych yn reit ddigalon yma'n diwedd. Falle bydd yn edrych yn fwy llai digalon mewn adeilad llai, ond mae yn diwedd. Mae'n edrych yn ddigalon mewn dinas mor fawr ac eto cyn lleied o bobl sydd eisiau ceisio'r arglwydd.
Ond mi fydda'r salmydd ar y degau wedi teimlo felly, ond beth mae'n dweud, na dim dyna yw fy sefyllfa fi. A mae'r arglwydd wedi ystyried fy sefyllfa bersonol i. Mae wedi gweld fy mhechod i, mae wedi maddau fy mhechod i, mae'n gwybod fy sefyllfa nawr. Ac felly dwi'n llawenhau, dwi ddim bellach o dan teyrnasiad yr un drwg, a pan mae'n dod â'i sybrydion o amheuaeth, dwi'n amwybyddu'r rheina, dwi'n gallu ateb yn ôl. Yr arglwydd yw popeth i mi, fe sydd wedi fy ngwaredu fi. Mae e wedi fy achub i o law y gelyn, a mae wedi gosod fy nhraed mewn ehangder neu stafell fawr. Dyna chi safle o ddiogelwch, lle o ddiogelwch, yr ystafell fawr yma, yr ehangder yma, y rhyddid yma. I ni wedi cael y rhyddid yma sydd yng Nghrist. Gai ofyn i gloi, ble ydych chi arni? Oes yna lawenydd yn eich enaid o feddwl yr hyn y mae'r arglwydd wedi wneud i chi? Fod eich enaid yn ddiogel yng Nghrist, eich bod mewn safle o ehangder, o ddiogelwch, o ryddid, nad ydych bellach o dan condemniad y gyfraith. Cymerwch eich dysgu gan y salmydd. Cymerwch gysur gan y salmydd. Wel, efallai i orffen gen i ddweud hyn, cymerwch gyngor gan y salmydd. Be ddylech chi wneud? Wel, edrychwch ar y brofiad y salmydd a gofynwch, ydw i wedi profi rhywbeth tebyg i hyn? Ac os allwch chi ddweud, wel, falle ddim. Dydw i ddim wedi dod at Grist fel gwnaeth y salmydd, yna dewch ato. A profwch o drigaredd yr arglwydd. Mae'r arglwydd wedi dweud y sawl a ddaw ato, na fydd e'n troi ffwrdd. A dyna yw tystiolaeth y Cristion. Dyna yw proffes y Cristion. Dyna be mae'n gallu dweud, mae'r arglwydd yn un llwyr ddibynadwy. Mae e'n un sydd yn ffyddlon i'w air, mae e'n maddau, mae e'n golchi, mae e'n hir ymaros. Os ych chi wedi bod o dan sain yr efengil, sawl blwyddyn ac wedi troi cefn, neu falle holl fywyd wedi troi cefn. Ond dyma beth sy'n mor rhyfeddol am yr efengil yw mae'r arglwydd yn barod i faddau rheini hefyd, pob un. Pa bynnag mor bell i chi wedi bod, pa bynnag mor hir i chi wedi crwydro. Yno ti arglwydd, yr ymddiriedais, nam gwaradwydder yn dragowydd, gwared fi yn dy gyfiawnder. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist ac yn galw o Dduw. A bydd na rhai eneidiau yn gweld mater difrifol sydd o'i blaenau nhw ac i fod yn fater o frys. A byddan nhw yn rhedeg nerth eu traed am eu bywydau i'r amddiffynfa sydd yn yr arglwydd Iesu Grist. O Dduw, gweithio trwy dy lan ysbryd, yn rymus, tywys pobl trwy dy ras, at a ti dy hun, a droi dy groes, ac agor llygaid y deillion iddynt weld ei hangen am waredwr. Dyn ni'n gofyn hyn oll trwy enw a ceiddiant yn arglwydd Iesu Grist. Amen. Gadewch ni orffen ni'n gwasanaeth trwy wrando ar y recordiad o emyn rhif 304, deuwch bechaduriaid tlodion clwyfus cleifion o bob rhyw. Crist sy'n barod i'ch gwaredu, llawn tosturi yw mab Duw, nac amheuwch, abl ac ewyllysgar yw. 304, gyda ni aros ar ein heistydd.
A nawr bydd wedi rasu'n harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân fod gyda chwi oll hyd byth.